Timakhala ndi mavuto ambirimbiri, makamaka ama upcoming artist. Eh, kwambiri. Upcoming artist ase pamachitika zinthu zambirimbiri amwene. Eh, zoonadi. In terms of music promotion, kuti uvaye ku studio, upushe ngeni zako, ma radio DJs azikuplaya ndi ma TV mwachani. Iweyo ngati upcoming artist, chiphinjo chako ndi chotani chimene ukumana nacho, makamaka ngati iwe upcoming artist kuno kuMalawi? Okay. Tatiuza. Okay, kunoku kuMalawi, ine ngati upcoming artist, mwinaso ndiye na ma upcoming artist anzanga, pakumana ndi chiphinjo chachikulu kwambiri, chifukwa chonazo kuti ndrama yoti tipangire promote chinthu chimene tinacho, or even ndrama yokuti nyimbo tili nayo, tipite tikalipite ku studio, nyimbo ijeruluke, tipange prepare za video, video ijeruluke, tipange promote, ma DJs aplay nyimbo nyimbo yathu ija pa radio olo pa TV, zimakhala zinthu zovuta, chifukwa chinazo kuti ku TV kuja ndalama imene timachajidwa imakhala ndalama yochuluka kwambiri kuti we cannot afford. Ndi zimapezeka kuti zimeneja zikutipangisa kuti mwina tiziona kuti, ah, mwina tingosiya, tikazapeza ndalama tizayambiranso. Zomwe zopangisa kuti luso lija lizikhala ngati kuti likuponderezeka chifukwa chakusowa kwa ndalama. Ndi akunene kuti chiphinjo chachikulu ndikusoweka kwa ndalama chimene chili chithandizo chimene chingatikwanise kuti ife mwina tifike pena pake kuti anthu ati, chifukwa nkhani ndionazo kuti timayimba kuti chinthu chizimveredwa ndi anthu. Ndi ndalama palibe yokuti chinthu chachafikira anthu, makhala kuti chinthuchi tingochimvera ife mwina ndi abale athu ndi anthu ochepa amene atizungulira. Chiphinjo chachikulu ndi chimene choti promotion, komanso kuti chinthu chachitheke, because nyimbozo timatha kukhala kuti tili nazo, koma kuti zafikira bwanji anthu ena, ndi pamakhala chiphinjo chachikulu. Eh, boss. Iya itu ma guys, ndimene takulandirani kuno ku AMTV Malawi. Mwina mutha kungodabwa kuti kodi amuna miso abweranso akuyeza ndi ndani? Takhala pomwepo, ndikuwuzeni kuti mu studio muno ndabwera ndi upcoming wakuti pa nyimbo zanji. Takhala pomwepo. Takulandirani ku AMTV Malawi, kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Eyetu, ndimene tikuchezera pano pa tsamba lino la AMTV Malawi, ndipo host waife amene amakhala pano ndi Sidox Malawi, koma akugwira ntchito zina za AMTV. Ndipo muno mu studio muno ndikucheza ndi Love Buddy. Love Buddy atiuza amene music life yake imakhalira, komanso atiuze kuti Love Buddy akutanthauza chani. Ase Love Buddy. Yes, boss. Ndakulandira mu studio ya Azikomo kwambiri. Amuna Miso. Zikomo kwambiri. Love Buddy amatanthauza chani? Okay, Love Buddy, nthangu nazo kuti dzina langa limene ndabadwa nalo ndi Love More. Ndi timwena kuti Love Buddy, Buddy wake ndi weniweni oyipayi, Love wake ndi weniweni wachikondi, koma nonene kuti ineyo dzina langa ndi Love More. Ndi nayi ndi mkulu wanga amene amayipanga za music izi, iyeyo amazitcha Wybud. Ndi chifukwa cha dzina la iye uja la Wybud, nakhala ngati influence ya anthu otizungulira andigweseranso ine kumandiuza kuti ine ndikhala Love Buddy, sindikhala Love More. Then dzina lomwe ijano nangolipitiriza ntayamba no za nyimbo zino, kuti, ah, I think dzina lomwe akundinena nalo anthulo likokhala lomwelo basi. Okay, so tsopano Love Buddy, Love Buddy, iwe umakonda moyipitsitsa. Okay, yeah, Chifukwa chake, iya, ndadikira kati chifukwa chake ngati pali mabadi mabadi maziwe zimene zozanga kwambiri kwambiri mwina ndi VJ VJ nawo kusakonere. Athauka. Ndeno tsopano iwe Love Buddy wake ndi uti kwene? Okay, Love Buddy, Love Buddy wake ngati ndanenera kale muje kuti love uyu ndi wachikondi weniweni, bad uyu ndi oyipa. Zingati kuti chikondi chake chija chonazo kuti sitingachifotokoze. Love to infinity. Eh, ya chonazo kuti itha kukhala 50-50 basi, kuti sitingafotokoze kwenikweni kuti chikondi chake chija chonazo kuti choopsa. Ine Mwe kuti makonda kwambiri. Ayi, izinoti kuti kukonda sachi, koma kuti chikondichi mene chilili panopa, ayi, it's so bad. Oh, it's so bad. Mkazi atha kukhumudwisana. Eh, kwambiri. Inu mukhumudwisanso. Eh, wezi kuti lero akukonda, mawa kupita kwa ena. Ayi, iso ndi Okay, Love Buddy, boss. Kuyimba umayimba, komano anthu ungakonde nyimbo yanji imene iweyo umayifira kuti ineyo ndi kumtima kwa inewo ndinayimba, anthu angayionere pano pa AMTV Malawi? Okay, mwinano kwina kuno zikhala kwa iwowe, it's over to them kuti ayiona kuti ili motani nyimboyo. Komano mwina kwa nthawi inoyi atha mwina mutha kwasangalatsako ndi nyimbo imene timati Come Close, imene ndinachitako ndi Mbize. Alright, MBs ndelu ndelu nusochuka kale. Hayi. Uyimandaji ne MBs kuti ndoziwika ndikale. Aya, opo we are trying kuti muna tipangenso tikafike kumene kuli iwo aja. Chifukwa taona kuti as of now ndiye kuti iwo aja anthu akuwadziwako. Chifukwa ngati inu mukuwadziwa, enanso mwina ali wena akakuwadziwa. Ifenso we are just trying kuti muna tikafike kumene kuli achine mbizewo. Alright. Yeah. Okay, my guys, taona ni nyimbo imene tikhalenso pompano pa AMTV Malawi. The Black Empire Music. Ah, oh, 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 ah, Malipasa energy. Lavadi. No lie, no lie. Sunganene bota. Truse, truse. Sunga kambe mabota. Sunga yese kutame. Sunga yese le campaign. No more having day by day. Sunga yese ndale. Uyo ndendi golide. Otalandi makwalite. Wina sanga mpumite. Forever having lover. Come closer, come closer. Please don't stay far away. Mandipatsa energy. Love ya makwality. Wina sanga mvetete. Olo ikatamiji. Yeah, yeah. Iza kuno nkonese chikondi ndili nacho ine. Suza kumbira so kwa ena ndili nawe nganganga. Zima energy, energy mbwe mbwe mbwe. Lavu yako yandifika kubongo. Kumandi walisa zote ndine mpongo. Oh baby, talk to me. Kodi indi love yanji. Mwachita kutengela tikili. Kundibalalisa mpaka mutunji. Osana mamami inu ndi majini. Follow me. Palibe soso chitana. Follow me. Chikondi cha ife chisabimba mpaka kale. Closer, come closer. Please don't stay far away. Mandipatsa energy. Love ya makwality. Wina sanga mvetete. Olo ikatamiji. Come closer, come closer. Come closer, come closer. Please don't stay far away. Please don't stay far away. Mandipatsa energy. Love ya makwality. Love ya makwality. Wina sanga mvetete. Olo ikatamiji. Mmene tikuchitira pano pa AMTV Malawi Ghetto Umbrella Show representing, ndimene ndikuchezera ndi Love Buddy pano pa AMTV. Ase, Yes, please. ino tsiku lina lake, nthawi ina yake muzatchuka. Yeah. Mukuziwa zimenezo, eh? Yeah. Anthu akamvera nyimbo zanuzi, Ndikudziwa zizati. kenako artist amamba matama. Kwambiri. Ijini anu muzayipanga bwanji? Fame anu muzayipanga control bwanji? Chifukwa chake akazi amabwera, mowa umabwera, ndalama zimabwera, Kwambiri. anthu okufunani kuti acheze nanu amabwera. Ino muzapanga bwanji anthu? Chifukwa chake anthu ena itaonako ineyo ndapanga ma interview anthu ambirimbiri, tikakhala live chonje anthu ena, ah, amene uja matama samankha ma message, tikamuhita pa WhatsApp, eh, pa Facebook tikamuhita collabo chanchani, eh, tikafuna collabo amaticheche zintengo zambirimbiri, 500,000, eh, kwakuti kwakuti. Ino anthu ngati amenewo muzapanga handle bwanji? Okay, ine kwambiri munanene kuti chachikulu chimene maziwa ndimakhulupirira kuti luso la mayimbidwe amapereka ni Mulungu. Ndi Mulungu wakhala kuti wakupasa luso lina lake kapena wakukweza iweyo, ngati ukudzikweza Mulungu jamakutsitsa. Ndi ngati Mulungu atidalitsa kuti pasako luso lokuti la mayimbidwe, ndi zotsatira zake tikupezeka kuti luso lija tikunyoza nalo anthu ena kapena tikuzikutumula kapena tikuyamba makhalidwe osalongosoka, I think sitingakhale mu industry kwa nthawi yayitali. Ndiye kwambiri ndimakhulupiriranso kuti as a musician umafunika kumapemphera kwa Mulungu kuti azikusogolera komanso azikuteteza mu zinthu zina. Chifukwa eya, apo ngati mmene mwafotokozera niwe kuti ina ma artist ena amapezeka zokuti akudulisa mitengo, chonsecho aja mwinanso kuti achoke pamene anali anatulidwa ndi anthu ena. Ndi Ife takumana nazo. Yeah, exactly. Anthu ena ake atichajapo mwina mitengo yokuti ife sitingakwanitsa, ulo even Monga sitingayambe. bwaita ichule. Anatiuzapo ngati artist ngati abebu, kubwera Wilfred Malawi, mapeza kuti tengo imene anatiuza, zona kuti tengo kuti sitikanakwanisa, anatiuza 300,000. Yeah, even so kuti ngati tikupanga organize show kuti abwera, ife timapanga finance, then nangoyimika manja kuti ah, I think mwina adalephera ndife. Komano mwina ndingopemphako kuti kwa ma artist amene anthu ena akatidziwa, tizikhala ndi mtima wachikondi kwa anzathu, chifukwa chikondi chimene umuonesera anzako, uziwe kuti nawenso pamene uli paja uzisuntha, uzisuntha. Nawakhaso Mulungu akudalitsa. Yeah, kozi palibe munthu amene angapanga chinthu yekha. Ndife timaderera anzathu amene mwamveka anonso kuti mwina ngati nkotheka, muzikhala ndi mtima woti ofewa kuti awa atipempha chonchi, tite. Yeah, alright. Sure. Okay, ndimeneru wayankhiratu Lovebad pano pa AMTV. Zotchula mayina ife sizikutikhuza, koma iye wangonena amene akudziwira ndi mmene industry ya ku Malawi ikuchitikira. Ase Lovebad, Yes, boss. project, this is 2025, project yako ya latest, tatiuze, tatifotokoza kuti 2025 ukupanga chani? Okay. Anthu angayembekeze zotani kuti kwabwera upcoming artist ampange appreciate? 'Cause pano pasi ndi competition. Eh, kwambiri. Umaziwa kuti ma magayizi okuti ndovaya chama anthu okuti abula pakale aje amaopa anthu ambuyo, amaopa kuti kodi upcoming artist abwera ndi bomba lanji? Koma amene iwo aja akafika patokwe, amene ali pamwambo chamachiziwa kuti wakuti ali apo, ine Ali sinditchula zine, aziziwa kuti uchetu ali apo. Ali apo. Ali apo, ine ndivunga ine. Komano wakumbuyo samaziwa. Samaziwa. Nde uli kumbuyo we. Eh, ya, ndikumbuyo kuya. Auze anthu kuti uvumbulusa zotani, akulandire, Malawi ikulandire kuti this is Lovebad wafika. Chabwino. Okay, this 2025 Malawi, inenga Lovebad ndakukonzera nyimbo imene chilichonse chachitika kale, angosala kuti inuyo muyione kuti nyimboyo ili motani. Nyimbo ipange play. Eh, nyimbo Tipange nyimbo imene tipange play. Nyimbo imene mupange play. Magari tisachedweso, taonera ni nyimbo imene. The Black Empire Music. Give me the vibe. Na malenga onani mwanipatsa uyu. Yes boss. Nyimboyi Mm. yatsukidwa bwino, mchiko Zikomo. waitsuka bwino. Zikomo. Nyimbo imeneyi, Mm. mavalidwe yabwino, Zikomo. color grading yabwino. Zikomo kwambiri boss. Ino muli ndalama, eh? Ayi, tilibe kalikonse. Ndino zonsezi palwino ake amakuthandizani kuti muzipanga zinthu zingati zimenezi? Okay, ngati pa video iyi, pali munthu wina wake amene ndi Mario Timachawo zina lake, munthu wamkulu kwambiri amene anatengapo gawo lalikulu kwambiri sanani pa video imeneyi. And sometimes ukakhala kuti tikufuna chithandizo, usanama, yeah, amatithandiza. And ndizipempha kwa Mulungu wakumwamba kuti munthu ameneyi Mulungu azimudalitsa, chifukwa pamene tachepekedwa amabwerapo ndikuyikapo dzanja. Nde ulemu waukulu kwambiri, Mr Mario Chimachawo, chifukwa cha chikondi chanu chimene mumationetsera. 'Cause masiku ngati ano okuthandiza munthu wamkulu ndoso anthu amangonyang'anatu za banja lawo lokha, family yawo yokha, za anthu ena ake, maluso ena ake, kuti aone kuti uyu munati mtere chonchi. Chifukwa ndimakhulupirira munthu kuthandiza sikuti iye ali nazo zambiri, umene mwina mtima Mtima wachikondi. wachikondi. Eya, kuti mwina wina wakasavutika ife kuthekera tinako. Nde video imeneyi Mr Mario Chimachawo anatenga gawo lalikulu kwambiri, and muzikuda Mulungu azikudalitsani kwina kulikonse kumene muli, and mulandire kuthokoza kwanga, munthu wamkulu. Chabwino, chabwino. Tisanatseke program yaife, takambako kwa ma upcoming, wauze kumwina mwina akautenga kokuti kofunikira kokuti kakunde mumtima, kapena tingene kuti malangizo ndotani amene ngozi ku ma upcoming anzako and ndi ma big artist, ungauzeko mawu otani? Okay, kwa ma upcoming artist anzanga, chonde tisafoke, chifukwa tsogolo la music Malawi kuno ndi manja mwa ife amene tikuona kuti ali kutsogolowa. Nthawi nake zafika wenazo kuti mwina nyimbo zomwe akuimba mwina anthu mwina zizakwana, azafuna kumvera. Paja nyimbo imatenga generation by generation, yeah. Nde ifeyo ndife tsogolo mwina la music Malawi kuno. Kaya azitipondereza ma artist akuluakulu kuti tiyimbe nawo, azitipondereza, tiye tisafoke, chifukwa chimene Mulungu wachiyika mwa munthu amachikwaniritsa. And kwa ma artist akuluakulu amene ali kutsogolo kwathu, ingwapempha kuti akhale ndi mtima wachikondi, aziona mwana amene akubwera kukuyi ngati amene kutsogoloko Azaphukire. Ya, iwo aja azamusiyire chinthu, chifukwa ngati mmene uli ufumu, ufumu uli umapezekaso kuti ngati iweyo uli mfumu, icho zoti wina wakazakhala mfumu umamuyitana nthena yake, umaphunzitsa kuti choncho umene umukonda. Nde ma artist akuluakulu, si onse, koma alipo ena amene mwina amayika kunja ma upcoming artist ngati fewo. Ingopempha kuti mukhale ndi mtima wachikondi. Amene muli mtima wachikondi mupitirize, amene mtima wachikondi ukonda ma upcoming artist mulibe pano, pamwina muyambe kufukula luso lobisika. Tsopano se anthu ena ndikuona ma comments apapa pa page musi mwa ine, anthu akuona akulemba ma comments, palona kuti nyimbo zako zina angazipeze kuti? Okay, nyimbo zanga zina, monga ndinanena kale kuti ine dzina ndi Love Bad, Love Bad, mutha kusearcha on YouTube Love Bad. Na kwa amene mwina mukufuna nyimbo zina zimene panopa sizinaseweredwe, ngati apa ndikuti pali nyimbo ngati ziwiri zimene zinaseweredwe. Ina title yake ndi Nzakale Nzakale, ina title yake Ukhululuke. You can just search pa YouTube paja kuti Love Bad Nzakale, ikubweretserani, kapena Love Bad Ukhululuke, kapena Love Bad Ndifatse, kapena Love Bad Come Closer featuring MPs, ndekuti mbe mwandipeza. Yeah, olo atha kundipanga contact pa nambala yanga imeneyi. Siuziwa kutha kutchula nambala? Yeah, it's okay. Okay. It's okay. Atha kundipanga contact pa namba yanga ya 0 maili 2 68 28 58 9 kumapero, ndoti pa WhatsApp. Kamwina muli chithandizo china chilichonse choti mutha kutithandiza, kamwina muli ndi kundipasa chilangizo china chilichonse chimene mungandilangize. Andiso ndifanene kuti nene munthu amene ndimalandira kwambiri chilangizo choka kwa anthu, chifukwa ndimakhulupirira amene wakulangiza wakukonda. Ndimwina muli ndi chilangizo, kaya chilimbikiso, kaya mufuna amene apake amene alakwitsa tikonze, ineyo ndimanyadira nanu ngati ine. Chabwino, chabwino. Apa ndikuona uyu Morris Chisali akufunsa kuti Love Bad wake pa ijenipo pa Facebook, this is Facebook, ndi pa Twitter, aita kuti Love Bad wake ungamulembe bwanji? Talemba ma spelling. Akufuna kusearch ati. Okay. Eh. Okay, Love Bad wake ndo munthu L wamkulu, O V E, musasiye space, then muike B wamkulu, A D kumapita. Apo ndo capital letter ndi L ndi B, Love Bad, no space. Alright. Sure. Ero ma guys, ndimene ndachezera ndi Love Bad pano pa AMTV, Ghetto Umbrella representing. Koma ndisanamalize, paja timakhala ndi mafunso angapo kuti timfunse artist, as a artist. Love Bad, Eh. umamabawa? Ayi ayi mowa. Sumama. Eh. Weed. Weed so. Asi. So pano confirm itenga kuti umayimba. Pa stage kapena pa stage sunapondepo. Ayi pa stage po tapondapo kuimbako komano tana kuti basi simbali yanga. Nangu ndakulira kwambiri so mpingo wa mpesa. Okay. Ndiwe born again. Kapena basi born again. Oh. Bosi. Okay. Okay. Kuti sasumajira baby mwina. Baby. Kwa pano pano. Munga ndani alo ndopanga soka iza school. Iza school. And some babies nthawi imafika. Alright. But sazithamangire. Okay. Nakumvetsesani. Asi mwina utopereka mashauri kwa fans yako. Yeah. Tapereka. Okay. Ndikufana ndipeke mashauri kwa ma guys amene makhala kuti ndikuthandizana zinthu ngati producer wanga Stefa on the board landilo ulemu umene ulipo. Komanso Zanda Africa amene uyu beatmaker. Komanso Sewala Mchiko kumene aliko. Komanso Sewale ma brothers anga kuli meko Mwenda zalimba amandilimbikisa Friday zalimba Wonderful zalimba. Ma brothers anga osanama amandilimbikisa kwambiri osewalaso madala anga almost 10 kumene muliko muzalandira ma shout out. So ndimene tundachezera pano pa AMTV ndi Love Buddy nyamata ameneyi wakuno ku Blantyre, artist waku Blantyre, upcoming artist waku Blantyre amene akhale akubwera ndi nyimbo zambiri mchaka chino cha 2025 akututumutsani ma guys amene muli patumu. Tangodikira ndikuti muone kuti Love Buddy akubwereserani zotani. Munali ndi ine Amuna Miso, pakamera panali Mchiko Sidoxe ndi amene wapanga zinthu zonse za malaisi ndi m'bale wanga Manzi. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.